David või David või kuidas iganes tema nime hääldad vastu teda jooksnud ja selle tulemus oli see, et 3-4 pistet talle kulmudesse tehti ja see meeskonnad oli kaitses tasakaalust välja, see tegi kiire vea ära. Maarin, Tamm, võtab vasakule jalale, sealt löögile sellega ei lähe. No mis ei lähe, läheb. Mitrev proovib! Artjom Mitrev tagasi Premium liigas, daamid härrad! See kahur pole kuskile vait jäänud ja tulistab praegu edasi 21. minutil Nõmme Kalju 1-0 juhtima, et on kohe löödud. No need väravad, mis meie sinuga täna Eesti meistriliigast oleme näinud, on ikkagi päris üle praegu. No, eks sõnum oli see peamiselt, et kui tema, keegi peab vastu tema on seal all, jah, et siis keegi peab eespoolt vastu ka võtma. Ja teine! Ja Pael on käe ümber ja Andre Fortune paneb selle asja ära ka 28. minutil 2-0 ja Igor Prins on maru vihane. Ja siit tuleb mingit sorti täistus ka. Kalli Nikitale ja seal gruppi Kalli ka ikkagi. Seal midagi erilist ei tule. No, läks tänava vasak jalg. Tuleb siit nüüd Veensalu. Veensalu tuleb sisse, ei taha parema jalaga väga kiirelt löögile minna, siis lõpuks proovib, blokeeritakse kask, tõstab taha posti, oi kuidas Bertom ära sealt, aga sealt enam mitte! Ei too! Sealt enam mitte, Sander Kapper lööb 47. minutil kohe ühe tagasi ja kui nii kiirelt asjad käivad, siis meil läheb veel mänguks ja Igor Prinsi vahajakõne vist pidi töötama. No arvan, et see vahajakõne oli mõni detsibel valjem kui tavaliselt siin 2-0 eduseisus, aga ja see tundus, et see esimene variant kaab ära. Jones, no kontrast ei ole enam midagi alles. Jones tuleb veel, otsib veel Dmitrijevit ja nii lihtsalt mängitakse seina! Ja Jonesi esimene värav Premium liigas 52. minutile otsa! Siuksed mehed on meile toodud, Ivanovi suuda ära imestada, et seal salto veel peidus oli. Aga 52. minutil. Ja kuidas see seinas võid nii aeglaselt ja lihtsalt läbi läks sealt? No läks väike tempo muutus jälle Jones väga hästi, sa võtab palli jalgi, võtab oon. Sinna paned. Kaitsetulga see, seal ma üldse ei hakkaks isegi vaidlema. Kaitset osas kindlasti. Opa! Vaprus ja teine! Läheb mänguks ikkagi! Martin Käos tuleb ja teeb 64. minutil parem kaitsest tõuseb üles. Ja patud on heastatud, kui midagi oli vaja heastada. No nende putsadega mängides ongi vaja patud heastada. Siin on ikkagi saadud inspiratsiooni vanadest David Beckhami putsadest ja on ligi tõmmatud sellised asjad. Kasti peal ei ole mõtet siin mingi triblama hakata, ühelt poolt lükkab, teiselt poolt lähed, et siin kasti pealt tuleb pall minema lüüa lihtsalt. Siit tuleb veel Käos! Selline värav! Kevin Kauberil tooja kuues! 69. minutisse läheb see veel ära ja kui on olemas õnnelik värav, siis see on see ja 3-3 tablool, kui meil varsid suluseisu ei leia. No kui ei leia, aga kui tõesti ei leia, siis... Natukene hõngu oli. Endiselt tuleme... Trans võidis harjut. Võis pakega, paha. Nüüd on pahandus. Ei, kas punane pahandus? Punane pahandus ja see on nüüd ootamatu, sest see tundus olevat kollast värvi pahandus. Aga see on punane pahandus. No ja eks videomehed vaatavad üle. Näeme kordust ka. No oli isegi natuke, seal on liiga palju mehi eest, ei näinud täpselt, kus see pall on. Kõik! 3-3! Pärnu Vaprus tuleb kaotusseisust välja, kahe väravalisest kaotusseisust välja.